Ҫӗр ҫинчи чи ырӑ та ҫепӗҫ, чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсен, аннесен кунӗ ҫывхарать. Ҫак уява халалласа республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Ача садӗнче ирттерекен уявсем вара уйрӑмах асамлӑ, чӗрене тыткӑнлаҫҫӗ. Амӑшӗпе хӗрӗ ташлать. Мӗн тери ҫепӗҫ те чуна хумхантаракан самант. Вӗсен телейлӗ йӑл-кулли, асамлӑ хусканӑвӗ чӗрене савӑнтарать, тыткӑна илет. Ача садне ҫӳрекен хӗрачасем хӑйсене пике евӗр сӑпайлӑ тытаҫҫӗ. Ку ӑнсӑртран мар. Шӑпах Шупашкарти саккӑрмӗш ача садне ҫӳрекенсем чыслӑ хӗрсен шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Унӑн йӗркипе килӗшӳллӗн кунсеренех хӗрачасем тӳрӗ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пулма, пӗр-пӗринпе калаҫма, хӑйсене сӑпайлӑ тытма, ҫавӑн пекех мода йӗркине, унӑн тӗрлӗ тӗсӗ-мелӗсене вӗренеҫҫӗ. Чӑн-чӑн чыслӑ пикен хӑйне ӗҫре те, сӗтел хушшинче те тирпейлӗн, илемлӗн тытмалла. Уявра та вӗсем сӗтел хушшинче мешехе йӗркисене ӑша хыврӗҫ. Унсӑр пуҫне ачасем чи ҫывӑх ҫыннисемпе, амӑшӗсемпе ӑсталӑх класне хутшӑнса жабо, галстук тӑвас вӑрттӑнлӑхсене вӗренчӗҫ. Амӑшӗсем ачисен пултарулӑхне, сӑпайлӑхне курса савӑнчӗҫ. Ача садӗнче тӑрӑшакан воспитательсем палӑртнӑ тӑрӑх, аннесен уявне ҫакӑн евӗр ирттерни ачасене мӗн пӗчӗкрен ҫемье йӑла-йӗркине ӑнланма, ашшӗ-амӑшне хисеплеме вӗрентет. Вӗсен шучӗпе, ҫак йӗркесене шӑпӑрлансене шӑпах пӗчӗкрен, ача садӗнчен вӗрентмелле. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алена Герасимова, Андрей Спиридонов.